Thank you.
Här sitter då, hemma. Så är det här. Alltså jag...
Yeah.
jäklar, det går inte att köra styrklockor. Det blir bra. Jag håller med här i Norge. Ja, det är
Thank you.
Thank you.
Thank you.
að segja þetta í bekkinn. Lekki. Ég geti fyrir nú að það gerir beintið, sko. Þannig að ég hafi bara getið ofnir. Við erum nú út í vegg, sko. Þannig að ég var einhverjum stofan til vegg. Ja.
71. Ja, nej, då var det högt. Ja.
miskunnsami Guð, þú sem ert veikum styrkum, reytum endunæring, sorgbitnum huggun og hinum deyjandi líf. Guð alls þolgæðis og allra huggunar. Hjálpaðu okkur að öðlast trú og vona þig og treysta nálægð þinni og kærleika. Blessa þessa stund og þær minningar sem hún er helg. Leyfðu okkur að finna þína nálæg ást fyrir Jesu Krist, drottinn vor. Amen.
Oh, God.
sagt þér að ég fær burt að búa yfir stað. Þegar ég farin burt og hef búið yfir stað, kem ég aftur og tek yfir til mín. Svo að þér séu einnig þar sem ég er. Veginn þangað sem ég fer, þekki þér. Tómas sagði við, Drottinn, við vitum ekki hvert þú ferð. Hvernig getum við þá þekkt veginn? Jesús segir við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðursins nema fyrir mig. Þannig hljóðið heilaga Guðspjall og sælir eru þeir sem heyra Guðs orð og varðveita það. Þannig hefur það verið gegnum tíðina að mikil virðing er borðið.
ástæðulaus. Þessi störf krefjast mikillar færni og alúð. Einar komst ekki hjá því að kynnast bústörfunum, enda fæddur og uppalinn í sveit og auka stundaðan grásleppuveiðar um árabil. Honum farnaðist einkar vel á báðum stöðum, svo samkvæmt hefðinni hefur Einar verið alvöru maður. Það er með sveitastörfum að þau eru svo miklu meira en vinna í huga þeirra sem hafa henni lífsviðurveg. Bændur tengja starfi sínu á svo marga vegu og raunhægt að segja að þeir séu aldrei ekki í vinnunni. Jafnvel þó að menn fara heima heikar hugur alla jafna heim í sveitina. Menn tengja stýrunum, sveitinni og öllu því sem hún hefur upp á bjóða svo föstum böndum að ótrúlega erfitt getur verið að sleppa tökum. Þannig tókst Einari að rækta bæði dýrin og jörðina upp þannig að allir menn hefðu geta verið stoltið á árangrinum. Hann var algjör sveitakall. Einar var stoltur maður, hann vissi hvað hann vildi og þó hægt að segja að hann hafi verið nokkuð þrjósk. Einar var vinnamargur og þótti ávallt gaman að fá til sín gesti og var allir jafna þó nokkuð gestagang. Hann hafði beittan húmor og átti ekki vandræðum með að segja sínaskoðum á hlutum. Það vissu allir hvað þeir hefðu Einar og hverja skoðanir hans voru á málunum. Einar Ragnar Sigurjónsson fæddist hér í Haga 20. júní 1935. Móðir Einars var Ólafía Guðmunda Hjálmarsdóttir, fædd 29. júní 1907, lést 5. desember 1997. Og faðir hans, Sigurbrandur Kristján Jónsson, fæddist 21. mars 1880, látinn 19. september 1969-66. Einar átti 10 systkini og lifði Einar fyrir öll. Sjö þeirra voru samfæðir af honum. Voru þau í aldursröð Ágúst fæddur 1898, Ingigerður fæddur 1901, Anna fæddur 1908, Einar Guðbrandur fæddur 1910, Sigríður fæddur 1911, Jónína fæddur 1913 og Ásta fæddur 1918. Einar átti 3 alsystkini og voru þau í aldursröð Kristján Hugi Sigurbrandsson fæddur 1937, lést 2017. Guðmunda Hjálmfríður Sigurjónsdóttir fæddist 1943, lést 2015. Sigrún Sigurbrandsdóttir fæddist 1949, lést aðeins hálfs árs gömul 1950. Alla tíð var kærmildi þeirra systkina sem komst á legg. Foreldrar Einars byggu á Grænhóll og voru þar blandaðan um búskap. Einar þurfti snemma að taka til hendin í sveitinni. Hann var elstur fyrir alsyskina og því þurfti foreldrar hans gjarnan að treysta á hann. Lífið var ekki alltaf auðvelt í sveitunum mér áður fyrr, en stóðu þau Ólafi og Sigurbrandur sig vel og er ólíklegt að Einar hafi nokkur tíma þurft að líða svo. Þá fátækt hafi óneitna við á bænum. Það var foreldrum Einars fljótt ljóst að hann kemi til með að fara sínar ein leiðir í lífinu. Einar átti það til að segja sögu af sér sem gerðist þegar hann hefur varð verið meira en eins til 2 ára gamall. Þá sað hann út við fjárhús og tíndi upp í sér lambaspörn. Ekki leist foreldrunum vel á þessa athöfn hans þó hann hafði verið til friss á meðan áfinu stóð. Í stað þess að taka drenginn frá spörnum brugðu þau á það ráð að setja á stóra vettlinga eða lúfur til að sporna þessu sérkynlega mataræði drengs. Einar var þrjóskur og lét ekkert stoppa sig. Hann fór því bara niður á fjóra fætur og áspörðin beinti á jörðu. Einar var ungur þegar hann fór að vinna fyrir utan bæinn, rétt skriðin yfir fermingu. Hann vann á vertíðum, bæði á Tálknafirði sem á Grindavík. Hann keyrði vörubíl fyrir kaupfélagið á Krossnesi ásamt því að vinna við hennar ýmsu vegavinn. Svona gekk þetta næstu árin. Hann sótti vinnu þar sem hann var að fá og gekk vel. Hann kom þó alltaf heim á Grænhólu og milli og hjálpa til við búinn.
er Fanni Inga Halldórsdóttir sem átti fyrir Halldór Örn. Börn Jakobs og Fanni eru Díans Sól og Oddur Aðalbjörn. Yngst barna Einars og Díinu er Auðbjörg Jóhanna Einarsdóttir. Fætt 15. maí 1979. Eiginmaður hennar er Marinn og Eiður Gylfason og sonur þeirra Heikir Gylfason. Öll börnin, barnabörnin og barnabarnabörnin voru Einari afar kær og vildi hann stöðu upp á fréttir af þeim öll. Hann var stoltur á öllu sínu fólki og hann hafði hann ótakmarkaða þolinmæði gagnvart öllum afkomendum sínum. Og fannst fátt skemmtilegra en að geta sagt öllum sögur og hvað þau væri að taka sér fyrir hann. Einar var kröfarður á börnin sín, en hvað þau tökðu ávall áfram? Hann vissi hvað var mikið varðið börnin og vildi að þau myndi nýta hæfingar sína. Einar og Díana voru gefin saman 17. júni 1961. Sama ár hefur þau bæði ytri múla og var þeim tíma stundaðar blandaður búskap. Kýrnar voru þá fyrsta árin ekki margar, en það bauði fjós ekki upp á að hafa þar fleiri en svo margar kýr að hægt vera að telja þeir á fingrum annarar handar. Það eru vafalaust verið erfitt fyrir svo ung par að hefja búskap. En eins og sagt er, þá kennir neyðin nættri konaspinna og þau Einar og Díana yfir við að finna störf sem útvegur veika til. Einar hér til dæmis áfram að fara í sláturtíð á hausinn í sláturhús og skjaldarhús. Díana sá allan þvott fyrir sláturhúsið og ekki var óalgengt að verkamenn fengi gistingu og fæði heima á ytri múlum. Díana sá einnig að snyrta konurnar í sveitinni til og gefa þær fína. Sjálf fór Díana að vinna utan heimilisins á 9. árum. Upp úr 1970 fór Einar að hefja grásleppu við það, nokkur málum síðar eignaðist hann bát og hann yfir við veiðina frá í maí fram í júli á hverju ári langt fram á 9. áratíu. Já, það var ekkert af auðvelt lífið í sveitinni, en hjónin kunna að bjarga sér og hugsuðu vel um börn sér. Það var alltaf líf og fjör á ytrum. Barnahópur þeirra hjóna stækkaði, voru þau sinna barna gjarnu fleiri börn á sér yfir sumarmánuðina. Það var alltaf nóg að gera í sveitinni. Því er stundum haldið fram að til þess að menn geti orðið góðir bændur fyrir þeir að vera vakendir, bæða vélar og aðra hluti, auk þess sem þeir þurfa að hafa gott auga fyrir dýrunum. Einar var laghundmaður og létu verkefni sem þurfti að vinna ekki stíga sér til höfs. En hann var ekki síðri þegar koma því að sinna dýrunum. Hann hafði, eins og menn segja, gott auga fyrir þeim. Var fljótur að sjá eitthvað var óöðurlegt og náði með mikilli þrautseigju að ala upp góðan stopp. Hann var alltaf meiri kindakall, þekkti allir kindurna sínum nafni og vissi hvernig það hugaði sér. Tvisvar sinnum kom það auð að skera þurfti niður allan stofnin vegna riðin. Þetta tók huglaust á fyrir alla en Einar hélt samt ótrauð áfram. Jörðina ræktaði hann á alúð þar sem stækkar upp í túnin samfélag því sem nautgripum og kindum fjölgar. Það var mikil bylting þegar rafmagn komst á bæinn á fyrir hluta 8. áratugsins og jafnvel þó hafði stundum við stopið og hafði átt til að detta út á þeim dögum sem við mest þörfa fyrir það. Sjá það allir hversu mikið dússuðs rafmagnið var. Fljótlega var mér að segja hægt að sleppa við að handmjóka kýrna. Díana og Einar ferðust ekkert á þessum árum. Þau höfðu allt sem þau þurfti heima hjá sér. Þau voru vinamenn og ósjaldan komu vinir Einars á næstu bæjum og hittu heima hjá þeim til dæmis til að spila brits. Samskipti við bæjum í Grín voru mikil og var í raun meira gestagangi á þeim hjónum þau færu annað í heimsókn. Einar var söngjaskur maður og músíkarsson. Hann kenndi sjálfum sér að spila harmoník og ungur árum og þó hann hafði ekki endilega spila mikið hana með samkomi og mannamót. Var hann duglega að spila fyrir börni sín og fá þau til að syngja með þessi. Þó svo ein gamla verssýning myndi karl og kvenna að gæta á ytri múla. Þar sem karlinn var útivinnandi og konan sá heimilið, tók Einar og þátt í heimilstörfum að meira leið þegar gekk og gerðist á þessum tíma. Enda að hann lætaði æsku og engin ástæðilega hætta því þó að hann eignast góða kók.
móti sinni sem var hans eldri við hárum. Nú allt ég komið á honum að fara að hjálpa henni við skólan. Einar var lausnamiður og tókst honum að gera besta í öllu því sem hann tók sér fyrir hendi. Það var efast hjálpað Einar mikið að hára upphafið tekið einhver tátt í himninsátt. Það var þó ekki verið auðvelt að bregðast við áfallinu og þurfa að standa eftir einn. Einar reyndi þó alltaf eftir fremsta megni að taka hlutunum að yfirvegu og var hann alltaf jafna kátt. Jakob, sem var hann sjómaður á þessum tíma, hætti sjómennskunni og fór alltaf að sinna búið með pabba sínum eftir frábært dýjun. Búskapurinn gekk vel hjá þeim feðgum og gerði þeir áfram að stækka búið og bæta stofnið. Eftir því sem árin færðist yfir Einar og heilsu hans að ræða. 2005 er Fanney Inga, kona Jakobs flytur að ytri múla, var heilsa Einar sonur þannig, hann var alfærið hættur að taka þátt í mjöldum og þó hann hefði farið hjárusinn til að fylgjast með að hann enga heilsu til að sinna búska. Það var erfitt fyrir Einar að sleppa takin á því sem hann hefði lagt allt í. Hann hélt áfram að stjórna búskapnum með þrjósku sinn. 2010 var tekið svo ákveðin að bregða búi á ytri múla. Kindurnar voru mestu seldar á bæinn í kring en það eftir sóttur stóð. Jakob var fjölskylda fluttist á Patreksfjörð en Einar var ekki tilbúin að yfirgefa sveitina. Einar eignaðist vinkonu, Ragnhildur Jónsdóttur, nautan þess að eyða með henni tíma. Það var 2012 sem Einar veiktist og fékk inn á reikum í endurhengi. Veikindin tóku sinn tótt á Einar og jafnaði sig aldrei almennilega aftur. Hann dvaldist einn vetur hjá Ólafi dóttur sinni fyrir austan á Neskaupstað, kom svo heim í ytri múla en þar var svo upphafi árs 2015 sem hann flutti íbúð á Patreksfirði, sem hann hafði gift þar nokkrum árum áður. Það var erfitt fyrir Einar að fara á sveit, veikindin voru erfitt og það var svo 2017 sem hann fluttist alfarið upp á spítala á Patreksfirði. Hann hafði fram að þeim tíma færið þangað í nokkrar fílda innlægum. Það var erfitt að takast á Jónas lúna sjúkdóminn, en Einar var þó alltaf kátur þegar hann leit inn. Hann hélt áfram að fylgjast með því sem var gerast í kringum sig og vildi stöðugt á fréttir fólkinu sínu. Spurði mikið og vildi hafa svör með spurningum annað. Hann talaði ósjaldan það eftir hann kom upp á spítalann. Hefði hann svo mikið tíma til að hugsa til baka. Hann velti lífinn fyrir sér fram og til baka. Ég er samfærum það að Einar hafi verið sáttur í líf sitt og tilbúinn til að taka sá við nýja ævintýri á öðrum dag. Missum ekki á tækifærinu til að vakna til vitundar um minn stóra samhengi að sem er. Lífið er stór og mikil björn. Það er undur að fá að vera til. Nótum lífsins meðan dagur er, vorum björtum eða fram á veginn. Við kveðum Einar Ragnar Sigurbjörnsson með vinningu og þakk. Blessuð sem minning hans. Guð blessi okkur sem enn eru á lífsveginn. Amen. Inga hafa borist margar kveðjir. Það kveðja frá Gunnu Gísla með þakklæti fyrir allar ánægju stundir. Eins er kveðja frá Mörtu og Hreggstuðum og Martini Gíslasinni og Ólaf. Guðmundur Birgisson, þendur innilega samvöðkveðir, er að minnast tímana í sveitinni á ytri múli. Þau er Ingimundadóttir beðið fyrir innilegum samvöðkveðum með þökk fyrir allt gaman og gott. Svenni og Úla, sem nú velur að hrafnist í Hafnarfirði og á ekki heimangengt, þakkar Einar í nágranna sínum af heilum hug fyrir góða vinar og gott samstarf í 50 ár. Hann býður einnig fyrir hlýjarkvæði til barnanna og fjölskyldna þeirra og votta þeim samúð sín. Kitti Haga býður fyrir innilegum kvæði. Torfi Steinsson býður fyrir samúð og hlutækningu kvæði með þökk fyrir allt. Yngvi og Sigurbjörg báðu fyrir kvæði og þökk fyrir allt gaman og gott. Davíð Valgeirsson og Sædís Eiríksdóttir býður fyrir innilegum samúð kvæði til aðstandandi. Kristján og Vala frá Breiðaleik senda kærar kveðjur með þökk fyrir liðna tíl. Guðmund Ólafsdóttir og Guðmund Margrét Sýsturdóttir Einars býða fyrir kveðju. Eins
ytre múlna sem kom þeim oft í föðustaf eru þeim ókleinlega og það ævinlega þakkláttar fyrir þann tíma. Að aðeins hér í kirkinu lokinu verður Einar borin út í garð þar sem verður mótað yfir hann. Að því lokinu er öllum borin að koma að þykja veitingar í félagsinu, Birkin. Fyrst Kristur veitir kjall, fyrst kærleikur hans uppverfa, fyrst andi hans skapar samfélag, fyrst það ríkir hlýja á saman. Gerið þá gleði mína fullkomna með því að einhuga, hafa sama kærleikar, einhug, Geð ekkert af einkirni eða hér kom að geta. Verið lítilátt og meði hvert annað meira en ykkur sjálf. Lít ekki aðeins á einhag, þetta er einnig annað. Verið með sama hugarfæri en Kristur Jesús kom. Amen. Thank you.
Yeah.